tloa ka nako eno ha e sale ntse ke binela batho ba ka hodimo 100 ho tloa 2015 ka bina ka binela 101 ka ba e se le mollebe ha isa lo bilela bana ba 100 mamma hantle ke kentswe ke motho ena o teng rota ka ga ntlo ka le oh go ke be ke mona ke ne ke ka motho ena o teng ke rota go ene le motho a nkgahlileng fela ka a la utlwang rata fela go latela le mo go tle mo ke yang ka o ka tsamaya le ntate ha o bone la ga 2012 ka be ke tsamaya ke ya ka mo ding campaign ntho ha pele ke le ga ithuta ho motho yo la ga rata tlhompho ka bona ke motho a hlomphang batho gore ha e sale ke le ntate ha shula ke ba ka utlwa bohloko go ke la ka utlwa ka go ke la ka bona le nna ke sentse ke haufinyana le go ke go ka bona ha ebe o file motho e le go le nna ke sentse ke la haufinyana le go ke re ha o hla motho kwana ka itlhaela ka sa tsebe motho ka ha tlo ja je mona ka ha o mametse o tla utlwa le wena wa tshi lo go wa bontsha o bitswe ke ba dithoto batho ba ke bile ba le 34 ha o file ha ke kena le bona ba le 34 bale ha ba le 34 ya ba o fihla mo phatong kwana re theule re ba le 104 ha re theule ba la ba kene ba le 34 ntate ha ko nhlakisetse hantle ntate hantle ha ko batla nna ke re itlo ka South Africa ka kwa hantle ntate Sikhwama o batla bokae nka tšhelete ya bona ka ka nnete ke tsanka tšhelete ebile ke ya kwa ebile o ya kwa a ke ga jole mo le ke lo lwanela gore bolela o utlwa gore bana bana ga ke Basotho jole ke lo kala mme ke sebetsa ka matla go tswang ka mpo utlwang ke etse gore banna le batho ba heso ba mameletseng mona ba utlwa gore ga e ntene hlile ke yona jole ntate ke tsanka go ha ke tsebe ntate mo tsanka ke ho maruo tjhaba sa Basotho ka lebitso ke Kgothalang Mosedi o ka uteng ke tsebisala ka lebitso la morena Basotho morena moholo wa Ramarena ha ke tsamaye ke le mong tsatsing lena la ka shebile lena ke tsamaya le ntate Sikhwama ke matshekgeng ka bela ntate Sikhwama dumela le ka ntate Sikhwama ke teng ntate pele re tlo kena ditabeng tsa rona ntate Sikhwama ke batla fela go bolelle tjhaba sena sa hore ke o tsebile jwang ke le dumedisa le nna tjhaba sa heso le video mo tlo di ka lebitso wale bo ntate mo zeli bang ke bo ntate Sikhwama bona ke ramanya ke tla ke ratile ba ha ke tlo ga ke re fela ntate nna ke tsebana nka go nka tishu ke nka bona ha ntla ha ka buang ka ka utlwa ntete tsa fela ntse ke le beteng go tsena go mmela ntate a re ya ntate mpha mabitso a ena ke mang ka go fela ka botlalo ka utlwa ga tshi ka nnete ke ntate ba ke Mosotho yo ka nne ka nnete ka ga la phone ya ba ka nnete ba mpolella nga ke mang o phela ho kae ya re tla kala ho tseba ke le mo tsana se fitile tsane sa se fitile sa 2022 tangi ntate Sikhwama jwale ntate Sikhwama ke batla jwale ha ke utsibile jwalo ntate ke batla ba bolelle hore ke fitlile ke le mo mfutho ke sa tsebe le ho tseba ha go ba bolelle ntate Sikhwama hore na futhong mono ke fitlile ke le mo mono ke itsamaela ke le mo nto ke tswa South Africa kwa ke sa tsebe le ho tseba ho bua lo ntate ke la ka bona fela ntate o se o fitla hore he ntate ke nnene ke atla ke futhong mona nke tsena ke tsamaya ya ba ntse ke direct fela go bua kana wa tsamaya ka bona o se o fitla futhong gore hapo tsona tangi da nda no sana motho a dumelang ha ntse ke ba supisa ka fela bo ntate ba go teng yela ntate no tla hole mawatleng a o mo so mawa tangi da ka nnete ntate no ke a leboha ntate Sikhwama ke a leboha ntate Sikhwama ha ke ka lete bo ntate wa ka ke o leboha ka hore o dumela hore re dule tjena ke re bue nna ntate Sikhwama ke motho o ratileng haholo o ratiswa ke mmino o binang mmino ona wa setshega o tsebile ho tloa ka 2014 ho tseba ha ka nna ke re ke tseba ntate ke ntate Sikhwama ha o no o binela le ntate Rota Hantina mono ka nnete moya wa ntate Rota ha o phomole ka khotso le bafu bohle ba falletseng ntate Sikhwama batho ba na le kgahla ka gore ba ka tseba ntate Sikhwama ke mang o tswa kae o ka hla fela lesedi fela hanyane gore ntate Sikhwama ke mang
Ee ntate ke lahla ka hlalosa ka re metsi e fedile mo a fedi hantle ka lebitso la ka la tswa jwale lena la sekhwama ke le thola tsamao mo ke thotse ka baka la ona mmino ona o ratang ee ntate jwale ka bokgutshwane tje ke monna a Mosotho wa Moditshokodi monana ke monna a iphelang ka ho phanta ee ke sehwai ka kakaretso ee ke motho a hlahisang dikgoho ke hlahisa dinkanyana ke hlahisa ntho tsena kaofela tse kgaolang a hlahisa ee ntate jwale ka kgahlwa ke yona karolo ena hore ke nka ba motho a binang ee ya ba batho ba mmametseng ba nkgatang ba utlwa hore ba nkuka ba nkisa karolong ya hore ke be mo binela bashemane ke kgola ke kadile kgalenyana kgale ho mengwaha ntate 2009 ho le o go nka bala di menwana ya ka tla la ka ee ntate Lesotho le na le ntse ba kaofela ka nnete a se Lesotho fela ntate Sekhwama le rona ka South Africa re bona ke re ra o tseba ka nnete ntate mmino wa hao ona so tletsa jwale le South Africa kwana se re o bina empa he le la re sa tlo o bina ka tsela ena lona le o binang ka teng mona matshegeng jwale ntate Sekhwama ke a utlwa hore o na le lemo tse ngata jwale o binela tjhaba sena sa Basotho o qadile neng ho binela o binela kae ke ka dile ka 2009 aman kan o thabane ka ntate Mokotlomela ee ya ba 2010 ke dutse hae ha ke binele ha o binele ho tloha 2011 ho fihlelletsa ka bona ha ntse ke yana mo phatong tse ha isa le o binela ha isa le ntate ko ha ke ya bua ntse go bua nka kgathala go phamisa menwana e ko go so ka ba le 2011 ho fihlelletsa ke nna bona ke nako e kae ko gala ke ka pele lefatshe lena ga ee ntate ke se bile ke gutla go thabatsa ka diseleng kwa mo kana motho ya diseleng hantle a khale ntate ha o ka la o binela o ka dile o binela bana ba bakae le mali 99 ha ke qala ba binela 99 ya ba ka 2011 ke binela 84 gore go tloa ka nako eno ha e sa le ntse ke binela batho ba ka hodimo 100 go tloa 2015 ka binela 101 ka ba e se le mollebe ba ha isa le o binela bana ba 100 mamma ile ke bona ke ntse phamana ke na le ntse phama se ya 120 ke bona ka le mo tsena ja 200 o ntso ya o dimo fela o dimo ntsa o phamisa no ke taba tse monate ntate Sekhwama jwale ntate Sekhwama ka ho baneneng ha o hlae fela o binele ke nana ho na le motho mohlomong o tla fitla hore o bona potential o a bona ntate eno ka re teng ntho e teng ho yena ke mangala o thona ka ke batla ntate ke tlo mo kenya pineng ke mana bone talente ho wena ka tsile jwang ka mofuto jwang ya gola ke tshaba sena sa heso sa bela mona ke sona se la tsa khatlwa go ka 2009 ntate Mokotlomela a patitse mo ba betsang kgatha ile batswadi ba le batswadi ba hae sona ba ka nnete go kopa motho a lo binela bana ba bona ba bela mona ka mo pata ine sa ntana ya kgalehane ntho tsa o binela e sa ntana le ntho tse ho bo se ha ke se ngala jena se go gola $10 ka gola 1000 ke se kgatlwa ke ntho motho mo ya ba 2011 ke fitla ke kgatlwa ke yana motho no thunya gota ka mpepe la ha hloka etse mo ya o phomola ka khotso ke yana la nkisa mogotsi wa ha ba ke mana ga ntate nna ke batla o binela rata ba ka le mose empa ke ba go fa motho ke hantle ke kentswe ke motho no thunya gota ka ga mmino ka mo le go ke be ke mona ke ne ke ka motho no thunya gota go ene le motho a nkgahlileng fela ka poya a la utlwang rata fela go latela bo ya mo ba ka ga ikgona go tle mo ke yang ka tsamaya o ka tsamaya le ntate ha o bonela ka 2012 ka be ke tsamaya ke ya ka ntate Mokotlomela ka nkwebe 2013 ke ga tla hantinya le yena o la jwetsa motho yo ntate le kweta ga ntate ke go bolela rata motho ana wa bela ke yana motho e felang ka binela le yena ntate a ba o tloa mo le sentse ke phusha go sa kwana se ga go lena mosebetsi ha motho a mmatla o sa ga e kwana ntate ke le ka go le ke ba tluwe kae nka motho ke ena se ke ya kwana sa nkgannela se ntshwa fela gona ke ya kwana ke thiba mosebetsi le yana thiba ga nqe jwale ya ba se re le ditšhoni le re bitla ha bana ba theoa December ile re fitla re kopanya bana go bona o theile wa ntse le go tsa molao ke batla o tla mono ke a batla o re bue mono ntate wa ka empa ke batla re be fela lengwe le hanyane ke batla re be lengwe le hanyane fela ke a thaba ntate ha o re hantle ntate Rota ga mophepheng ke yena o kentseng haholo tabeng ena ya mmino le yena ka nnete o a tsebisala haholo ka mmino ona wa setshega na le kotsi haholo ntate bona ba tsala ehlile yena na le kotsi haholo ntate Sekhwama jwale ntate Sekhwama
ha o no binela le yena ke batla fela re ethetse hanyane fela ntate o nkileng ho yena tje sa le siko ke ntho reng o ikotla sefuba ka yona go latela mosebetsi o la sebetsa le yena ka ona ntate Herota. ntho ya pele ke le ka ithuta ho motho eo la ka rata tlhompho ka bona go ke motho a itlhomphang a hlomphang le batho ke yona ntho ya pele ke la ka ya rata ho yena ke la ka ya kutula ho yena. Ya bobedi hape ka ithuta go ke motho a ratang batho haholo ela ne le motho a gopo ne le motho a bohale mogwae a sa batle mmasawana jalo ka nna tje jwale a rata le motho wa go ke motho a pina ke motho a ratang pina e tsamayang ke motho a ratang pina e tough e tough go ke qetelletse ke ba maemong ana e sala ke nka nthwene ke ikutula nthwene ke ngwana motho ne ke motho a tsebang go rutela go ke motho a tsebang go kenya sekolo ke motho a tsebang go ruta ke la ka kutula go motho ne ke motho a gona go ruta motho gore haebe o kgona go qala foundation fatshe o qala foundation fatshe o tho bana bana ga ba tsebe letho ga ba tsebe next fela o tla ba ya tseleng e nepahetseng a be o fihla mo motho mong le mona sanana ba ka fitlhana teng ke taba tse monate tseno ke a tshepa le motho a na sa tsebe ntate Herota ka tsela ena ntate ka gola le yena jwale o tla bona le yena gore ntate Herota ka nnete ne le motho ga ga batho go binela setšhaba jwale ntate o la ikutlwa jwang ha o utlwa ka lefu la ntate Herota tje ka motho ka nnete ke bona gore ne le motho a pelong go wena ke ntate Mosedi ke la ka utlwa bohloko bo tshabela gore ha e sale ke le ntate ha shuli ha ke ba ka utlwa bohloko bo jwang go ke la ka utlwa ka go ke la ka bona le nna ke sentse ke haufinyana le go ke shwe go ka bona gore ha ebe o shwile motho e le go le nna ke sentse ke le haufinyana le go ke shwe empa ha o ntse o rapela modimo ntse o jeletsa matsatsi a nyane bile le lefu la lona ke je tla ka tse tshwanang le bula ga mo pepenelang go busa bohloko haholo ntate ka se botlo sa go tsela ya hlokaetseng ka yona ne sa tsamebe o hlokaetse empa modimo la mo a bophelo ka nako eno bana ba ratela bophelo ona ke taba tse uwa ka nnete lona ka nnete ila ba tabe bohloko haholo le rona batho ne re se haufi le yena empa go la thathwa ha sa le yo ka nnete le rona ra utlwa dipelo ka nnete di hlonama haholo ntate ke a leboha ntate Sekhwama jwale ntate Sekhwama ha o qala o binela o ka ile o binela le bo mang ha o qala o binela o no binela le mang e ne le yena ntate ga mo pepeng ile motho o tweng ke China ke mmona ntate China ka nnete nko ka ma ile motho o tweng ke ditsela wa mokomatsimane ile motho o tweng ke a reka a ka mmetšha ka mo ile ya banna ena ka ba hlano fela wa bina mono ntate ntse bile re nyile re le 4 ino la ntse re no thunya ka kana le sekolo ntse ke na sekolo ngola form 5 ila ga ka ta ngola be yona a nyolo ya ba taba tse jwalo ntate o fitlhile mollo o sentse o tuka sentse go besitse hampe fela ila ga a fila le yena a fitla tempa hona mo fela ntlo ya tša ka nnete ha ba o lona jena go ba tsena ka tsa hla mona ntate o tla bua gore a tshipina ya gale ke ene pina ke ene ya e bila kana e fitla pina ha sa le re yetsa kana gona ba tshole yana motho o tloga mo pepeng ga mo ntate la ka ba ka nka megele ena ka go fela pina ena ga ga hwetse re e fitlhela ne phame a go go le safateng 2017 la ga ga e phusha le botho bana bo pepela bo khomoga bo mohudi a ka bua go hola ho e ne le bima pina utlwala go ke batho ba baholo ke hopola ka tsatsi le leng ha ne re ikokela hentse re qoqa fela o mpolella o re ka nnete ntate Herota o la ke a tshware ka nnete ntate Sekhwama o ka bina mpa nna ke a tseba ke nna fela ka o thiba o ka hlalosa fela hanyane fela ko ba mohlomong na tsho jwana o na ithutile tsela e le go mosebetsi go etsa ka ona le yena a tseba gore a tshentse ena ha le teng mono buang ka mpona mollo o tla tsoa hlanya la pele ntate jwale le nna ke ne ke tseba gore ga o bole ke ne ke tlo ke ga ona motho a tla nthiba pehanda hana jena wa bona ka mobebeng ga sa le ga ona ngwana a tla ema ka pele ke a tlhapanya badimo ba ntshitseng ke ga ona a tla thiba ntate Motseng o tla itshalla batho fela ba ntse ba bua fela ka go batho ga ba tshwane ile motho a se tšhelete ka batho ke batho o le kena ntate o ka fifa motho e mongwe a fifa ya mongwe fela ke re ha o hlaya motho kwana ka itlhaela fela sa tsebe letho ka ha tlo jaje mona kapo ha o mametse wa ditsebe o tla utlwa le wena ga tshi mollo o kubela mo wa bontsha o bisiwe ke banna e seng bana a kutlwa hantle ntate kwa kutlwa hantle jwale baneng bana ba hao ka nnete ba bangata
o kileng wa ba binela ba sehlopha ba bangata ke masoba baneng bana o kile wa binela mohlomong ba teng horeng bana ba binela bo kae kae o motlotlo ka bona mohlomong ba bitse fela ka mabitso fela a be ba le bahlano fela o ga bona bano ka nnete mono ke sebeditse mono ho bua le ntate Mosadi hei ba bangata nke ba ka ba qeta ke banna bana bo Mejago le bona bo Nyofane bona ba tswa matsong ke bo Lesenene ke bo Saesa ke bona bo Phepela bo Ramale baba ba tswa matsong banna bana ho bona ba le kena ba tumisitswe ke matsoha ko ba bangata haholo bona bo setjhaba manoto bana kaofela ko go shile ke go nka ba bana ke ba ka qeta ntate ko kanta tsena kaofela ha o tswa ho ya kwana la ha o tswa ho ya kwana ho ya tswa ba bangata haholo mpa jwale ntate Sekwama o shebala o le monyane dilemong mpa jwale dintho se o di editseng ntate ke hore ai ka re dikgolo ntate ha ke hlaya jile ha o ntso tse Sekwama o ntso ha mane ke tantse ke motho e mong le mong a tla ke tla ho tla hla motho a le kana le ntlu ena ga le kana le thaba ena na ha tla ngono ga ile ha ka le teng ke etsa sa lenta le tsa moshanyana jala e tla ga account a dilemo ka pa sheba dilemo gona ke hlahile tsa mona ntse ena e kgolo e gale ho ja mabele ntate Sekwama o tsebe nna ntate ke o bone ka ga ka kgola o nsia ka 5 years ha ke o shebile tje ntate Sekwama a khona ntate e hodile moga ka hla mona o tla hana go ntate o le kana le nna tje pele ke ya bona nka baka ja dineo hantle mo to ke je dineo tsena tse kukumisitswe ke tla ba motelele pele ka hana go kukumisa dineo kana heng ka ma ke a utlwa ntate Sekwama ke a utlwa ke la utlwa ka lefu la ntate Petsana ke a nagana o la patwa bekeng tsa ho feta ya ntate o la ikutlwa jwang hobane le yena ke a tsebe ka go kila binela le yena ke tsela ke 2015 ka go o la ka wa binela le yena ntate Petsana ke banna ba nentse re pheha masole le bona ba ebile ke batho ba re bollotseng ho mhele bona ba monna eno ana o la thiwa ke lefutsileng a le ka thaba tsa ka bona ka foka Mosotho a ntse a bina o se ile bana mophatong ntate ntho ne re tshwara bohloko kubuetse e la nkotla bohloko ho latela hore monna ena ne ke bona hore ke yena monna e kang bo sena go setse bile re se ka setse le yena ka tla pusha mosebetsi ya pelenyana le yena bua le ka fungwana hore hai ntate wa tseba tsela motho ya lefu ha lefu la motho ha le tseng ke nna ke ntse ke kenang ka nna utlwa ho bo sena go sena ke se ke hlokahetse ka nnete ntate empa he re la ga mopata hantle o ga ditlatse tsohle ntate go ga mo file ntwa ha le ma ya nteng o la kena tsa tsinona leno mo boloka latela go gona ne re metseditse menyako ya mofuta go ya gola o la nna bona hanyane mo bona ntse bona di-video teng mo ntse bona le founu ya ka nnete re mpolokile ka makgethe a tshabehang ke la bona ka nnete mosebetsi o le motle haholo ntate Sekwama ke la bona ka nnete mono o binna mmamalo go le thata ka kwa ke fofuletse ntate ka nka hlobola ntho tse nka sa di dikgopo ka ukwa pinene e khuthumetse e tletse hale e tletse thaba eno kaofela ka ukwa gore nka tsela ke di dikgopo go latela monna ne le monna o na le kotsi monna ene o tong ke Petsana le monna e mong a ba llang banna ba kotsi ha bela mo wa bona ntate ho na le batho bana bo utlo fungwa ke motho a ka kgonang ho ipinela a sa bineleng batho Petsana ona tsa ba llla banna ba kgonang ho binela ko go e ne se sebini e ne se releke e ne le monna a kgonang ho ka ntsha thuto ya hae a e fa batho ba bang e hlile ho tlamehile ha o le mosuwe o ruta o tlamehile thuto ena ka nnete o e fe batho o e fetisetse ya ntate ke nnete jwale ntate Sekwama go na le menyenyetsinyana e itseng kile ka utlwa empa ke tsebe ba ke nnete ka 2017 ha o no le ka sefateng ntate Rota ke nana le ka TY ka moo ya ntate ka nnete ke a tseba ona no kganna chief mono o tsamaya le bo ntate Khomora le bo Mohudi ha be ke hopola hantle le bo Phepela ka moo ka mono ntate Rota le ka mono ka TY jwale ntate hona le menyenyetse ke utlwile mono ntse o thwa hae ka nnete la re ntate Rota bana ba nona ba le kgopo haholo ho feta bana ba sefateng ntate ka re ne le ka banyo ntate ke tsela ba ke nnete ntwe ntate ha ko e bue taba ena ntate ntate the na ba le bohale bana ba hae empa tlo kwa he ne lanyane tlo kwa he ne lanyane ne ga ga fitla ga ne re lo hana kwa kona ha ntate go re ne ga ga fitla mono ka molamu wa pele fela ne ke bone bana ba ya ba shebile ka bona ba ka ba fitla ntate ka ba ka joka ga ke tla mo hasa hore e ga ha tsamaya ha bo thiwa kwa ke tswela mo ke se sefateng a sala ntsa tsinka o latse ka mali bona ba tsontse ga le tsole yana ga he monna se ke a utlwa ga e khona ne ntse ke re nka chance mo lona ntho na se ntho chance ya go ha ne ba le babe bana ba sefateng da dimo se ne ba le kotsi e le ntho tse ipompang
ko go lo hana je ke ba suye bogolo ba bona go ka bona bo mejago ba ba tswa mo go ka hana go etsa hana dina go ha se go bontsha bashana bona ba se ntse ba le kotsi le hana jwale bona go ga se batho ba ka dibang ka se botho se feng ka posefe ene le wena mo no le kotsi ntate o re lesotho mo ke nkwenyama ya ntate o no lo mo be ga ga mona ke nna mate ya ntate se pina eno ntate ha ke tla e kapa pina eo le be ke na le yena motho ka mopepeng a tloa thibe kwana ntšhaketse go ka utlwa ntse ke tsamaya le yena ke mo feletsa fela ke mo feletsa a sa tswa go nna tsa ka utlwa ka re ntate re bine pina ke na ba ka tsamaya ga gutla tse re le tseleng ga fitlha ga e kenya bashanyana pina ga enka ga e kenya bashanyana le yena motho ka mopepeng a utlwa gore ga di tuka mollo pina ka nnete a ihlile e la tuma ka tsela e makatsang tuka mollo e la tuma go tuma e ke tshepang gore batho ba bangata ba o tsebile ka pina ga ntse bile ka pina a ntate a khona wa bona jwale he ke a tshepa jwale taba ena ka nnete re tlo e kwala ya hore bana ba 2017 ba ntate rota le ba sefateng ka nnete ga e kwala o ya utlwa ntate Sekhwama wa e bua hore ka nnete na ba sa nke letho ka nnete a re e kwaleng taba eno ka nnete jwale ntate Sekhwama ha e sa le o binela ntate ha ba qabanywa bana bana o dula o nka sekola dula ke hapa moho mehope ka dinga ka mona ka o bontsha go ba ho ke tlang ke go etsa ke mehope na go hapile ha ke le go kaya ka ona go hapile ha go le go kaya ka go ke se ke ile di thulisana tse ngata tse ngata ha ho tse tla ka lona o thola go sheba o fumana ba ga ke motho na ke nkwenya le ka nne ntate Sekhwama o re nna jwale ka nnete ka nnete nna ke a dumela nna ke a dumela jwale ha e sa le o binela le mo tsena tse ngata tsena ke ba fe bana ba hao reng ba ke tswa le bona ba hai go ka ofela go ke go ofela la ke fitla go tlamamela go re ha o fitla bana ba tempa ba bana ba ba tempa ka mogwatsela ya bona ba bana ba tempa empa ntate se fateng tse ke go la gaeba a bona ke sefateng nna sefateng a ikho ke hankwebe ke hantina ne ke na le motho o tonyogota ke le futong hapo jwe pele futong hapo jwe pele ntate o tla utlwa le wena o ga je bana bana ntate ne ba tsamaya ka papa kampeng yana ha se batho bana bono tla nno go botshega ba kgathetse nne mantsi ba batla ba bua go senga ke fitla fela go tshwana le wa tshwana wa tshwana go ka ba go senga ke emisa ba kolane mo ke emisa go motho o bana ka bana ba bogaletse banna ebe mantsi ba ka tlamamela ante mantsi ba o tlamamela mollo o tuka mo feta la ba le kotsi ka botabote ka teng ke nana we ha ke sa tseba ka o no tsamaile le mejaro ke le babedi fela le motho eno teng ke di fela di fela ne le bararo jwale ke a utlwa ka mono bana ba ka mono na ba bina snotsi ya ga bitla ga ba tšhintšha ke thotse ba tshwana ke bile ba le 34 ha o file ha ke kena le bona ba le 34 jwale ha ba le 34 ya ba o fitla mo phatong kwana re theule re ba le 104 ha re theole ba la ba kene ba le 34 le ba bina snotsi ka ba tšhintšha ho no sena motho a dumelang ha o bona bana ke na batho ba botha bo teng tate ke lenyele go tla ga ka mona ntse batho tla ba ntate go kopa o ya gona kwana le mo se fitele bodutu fela ke ntate ke tsoga matswatle tla ntsa ba shangana ke gona me phateng mmedi ka ofela ke tla ntsa ba shana bana ba ntse ke sebetsa le bona ke tla ba ntsha ba bang ba ya kwana ba bang ba ya kwana ka bothaboteng sona tse go ke la ka etsa ntho e motho ana a sa ena ha e la ga le mo kana peta ha tla fitla mamela bana bana ba bona ba shine ga ba ile bona ba ke theule ba tsela ba khele ba go tsa dia le DVD ya bona teng ntse le teng tse ke tshwere ntse ke rekiselana go ga e fela fela batho ba fitla ba e se ntse ke tsamaya go se fela ba e batla go re yo ke wa dumela gone ba bina senotsi le nna ne ke sa dumela ntse o mpolela ne ke sa dumele tutu ho ga ngolatela mmino wa bona o no hlakile ba ka ke matshega ha o bona batho ba ka mono bona ba bona ba apesa bana go botse thoko empa na ba apegetse go bino ba apesa tse go biri ka ba ka ke tse go biri ntate ke matshega ga ba fetetse matshega ona o utlwa le yena o ga she ka nnete mo se kena ka ena le a hlo hai ntate Sekhwama ke a utlwa ntate Sekhwama jwalo matala jwale ntate Sekhwama letsoho le la hao le o bona hore ke mang a lenkang letsoho le la ha o shebile ke mang a nka letsoho le la hao hai ba bangata haholo ntate go bashana bana be ke binetseng le bona ka ofela o ka ke yane le yane fela go tla fumana ntsana nka o balla batho ba e kang bopinyane ke a mona pinyana ke banna bo eno bo sena go seng ba pasitse banna ba kang bana bo phepela ke banna ba pasitseng empa hala ba soka ba fihla boemo ba ka fihla boemo mo le nna ke go bona
ba ntse ba tla hanyane empa ke ya ka pono ya ka ya mahlo ke ya bona ba ntse ba tla hanyane jwale ngwana ke ene o thwenye meshago pedi go go nkotla ka mogale tshafo ka nnete ya modimo le ha ka hlaha mona go thotse re dutse le wena a hlaha mo o tlo bona ha a fihla wa mo ile ke ntata ngwane o tlo la ha a fihla a tlo go dumedisa fela o tla bona go ke ntata ngwane wa bona o kotsi bona ba lefatshe wa utlwa ntate go ke ntse ke gapela ke re modimo a mo atlehisa ba fihlelle mona moketeng a fihlelle leveleng ya o tlo tuma mona bo ha ke seng a kenelwa ke karolo tsa gore fela bo sena go senga ba sa ke a tseba nna nka ba ka ke a tseba la ithuta ke mo gona ke leng boemong bona bo ke leng go bona le yana ha ka itlwetsa fela a e kgona ke tla kapela modimo ka matla fela go ke fitlhe mo ke yang teng a tšho kotsi ya go o pasitse wa dinaledi ka nnete go ke gola le wena o mo buhanyane mantsa seta teng mantsa seta gore bile le banna bana bonyo fana le bona ba padile go tla bona go ke mahlanya a pina ke banna bana bo ile go ga bala ka pina mmantlwane o fedile go abi a mejago ke mo tsebile ka legele le reng ke nana rena re madi a ganyapa ke nana rena re madi a ganyapa ke hopola ke kala o fumana gele leno ke ipotsa ebile ha o ka utlwa lentswe la hae tjena ha o sa tsebe hantle o ka nana ke dikgwepa ha o sa tsebe hantle ke ipotsa gore ke mang ya binang haka madi a ganyapa o na le ntate e mong he e ke tsamayang le yena eno ntse re tsamaya le yena na le rata ampe gele leno la madi a ganyapa mo re tsamayang fela madi a ganyapa ke a di bothabothe wena o ntse re ba tlotse melao ntate Sekhwama ke mo mang bana ba tlotse melao taba di sa bua ntate a ke ga o ntse o tsamaya o tla bona go na le bo matšhaletšhaketsanyana ba ntse ba ka itekanya thaba le magalle ebile ne kile ka go kgala-kgalamela lenyalo ke bona ba tlotse molao ke di thebe ba dibela ke tla ba dibang so ke bashajana a bona tse a nata tšho ke a thaba ke bua le wena tjena ke a bona go a kgotsofala ha re bua ka pina ntate wa ka jwale ntate Sekhwama ha re tla qetella ntate Sekhwama o tla be o eme kae lemong sena sa 2024 ha mapoteng monna o teng ke gola le kana le nna ke gola le ka ga bollotse ho sempa e se le batho ba hata tse mpolo ke ga modimo o tla ka fa ka tsa tshwana go phela se ba hata tse pelenyana bale ke yana la fitla mpa tla ka nnete ga he ntate ha ile mona hantle so sa e futhune ke tsebile ka ntate makoping wa phasa bale ha ile mona so sa e futhune a je ka nnete nna di tkopa go mpo e go nna mane bile ntse ke tsamaya le yana motho ene o themmeja go le nyo fane hape go go bantsha pelo bale banna bana ke bona bo ileng go bosena go seng go etsa mosebetsi ka mona hape le bona mme ntate ke ya o mema ntate ke a tseba ga o tshwatse tsela go ile ka ga banna hlile ga o tsa go ikara ka setsana bale ke ya o mema ntate ebile takatso ya ka nne ke lakatsa gore o tla nne re bue ka difounu tla ha bana ba le qalong ke dumela tla ga ha phatsa motho o tla phatsa fete ha ka letsatsi la pele fela ba bana ba se ba le mono ba le bangata re sa tsebeng ba ntse ba go be ke leng fo ka bona ga sa tsebeng ba tlo itlisa ka ba tla se ba tla ba ntse le bona ba tla jalo ka ena nako ile yona tjena wa hlile tshaba se ngata haholo jwale ke ntse ke nahana hore na e banna ke tla etsa jwang go ke nke motho a bone hape ke batla re be fo empa ha ke tla o fana go ntse etsa magona ke re go etsa jwang ai ntate Sekhwama ke a utlwa gore e hlile o yo hlasa hape empa ntate Sekhwama jwale a tseba ntse ke mametse pina ke la utlwa gore hona mo ka futhong ka mo go nona le ka mo ka nokong ke la utlwa ntate mahala mono ntate ka re o gamme ke la utlwa ntate o ka ona pete ka re metšha iteng mo ona pete di tsanya nka mo goba mola di ba shangana ba ka he bana ba bona ba o eo 20 kia wa mo ja mola di bine se ke nna 20 yole ke ba shangana bana ba le pela ka holo ntse ke ba highlight ke ba bontsha ke ge bana la utlwa bona mo bua ha go pushe ntse yole ke batho ba mamelang ka ditsebeng ya sa batho bana ba gang ga tseba ka boka ka etsang ba mamela ha o thina etsang ke mo gona ba la batla ya go ba etse jwang ba etse pina e mamele ya e utlwa le yona go ye go gahla la go sa ba tsebe utlwa ke banna bana ke banna ba nkatlile a yona ka nnete la utlwa ba shangana bana ba binela mono ka fela bona bo palema bana ka fela bona bo mahala ke ba shana ba tswa matsong ana ka fela ntate go ga ntate ha tlile ke re fatsela lentse ba go ba kgona
mpa jwale ke utlwa o sa boituka ntate Khomora ka magongwana a moo. Monna yo Khomora o bolotse o ithutela molao ho nna bolotse pele ho nna Khomora hantle ka bentse re bolotse ho le yena mpa a bolla pele ya ba le moseno nna ha ke bolletse le tseba bolotse ka sona a tla bolla ka se ka morao ebe ke mona mo eleng hore he ke bana ba bang ba kotsi he ba bana ba ekang ba ke banna ba kotsi o shebele mona matswa ntse o bule pina yana tjeng mo mona tsa teng ya magogwana teng bonnete ba taba ha ke a utlwa hantle ke nana batho na ba record na ba sa record hantle ho na le mo e hlakileng hantle mo tla utlwa bile DVD ya bona ke mona ka se le teng empa ke tla o etsa go e thola andate intle haholo bashanyana ba bane bile le bona kaofela bo mashume bo phaphama bo dife monga mo ke ne ke binela mono ka 2019 hona mo ke hona moo ke hona mo andate go disa ntate go disa ila ga handa te go disa nga tlo mpatla ka ke se ke ya futhu bale ke kopa go fa botho ke ba mme dilo ka ile go ke gwalaka motho a mmamelang haholo o la nkukwa ke nka Khomora ntate o pane ke ja tla nka bashana bona bo mashume o dihebe o baphama mo mme ba ntse pele ba sebeditse hantle haholo ntate go re la nna ke la ga ikotla sefuka ka ntheng ke taba tse monate jwale ntate Sekhwama ha re qetella jwale ke tla bitsa batho ba bahlano re tla etsa tjena ke tla mo bitsa ka lebitso ke botse o a sala kampo o tsamaya le yena ho latela pina ya ntate wa mpa setjhaba se ska lwana ke batla fela ke utlwe hantle ya ntate wa ka jwale re na le ntate Rota re na le ntate Petsana ho salamang o nka mang ke bang ka ba babedi ntate Sekhwama ska ntshita nka le mong fela ba le babedi ba le jwalo ga mpepeng ke number 1 ya ntate ke utlwile ke tempala magong le ma teng ke yana go ntsa mfoka ka maheri ya modimo wa nnang halale o tseba le gato ne ke mo rata ka lona o tseba o go le nna ke ntse ke tseba melemo ya ho bua lo ntate no thank o ga se motho eng ka mo lebala go la go batho fatsene le ka tjeka lwa le bua ho bua lo ntate ya utlwana ha re ye Mokwepa le Mohudi ke nka Mohudi ya hopola o na le yena ka sefateng ke banna ba kotsi haholo ba ekanye bona banna ba ka bo Mohudi ke banna ba bahale haholo ha re ye ga ditsilane le Khomora ke nka Khomora le yana ka tsela no ntsa le bahale ntse le banna ba bahale haholo fela jwale ha se ke pasisa ha hona le go motho a ka ba bogale ke ba ho iketsetsa ka ba bogale ke ba ho etsetsa batho fela ba ngata hanga nna ke rata motho a etsetsang batho se nga iketsetsang ya utlwahala tshele yana monneno e so ka tsela no ntsa le matla ho ebile ke ntse ke la ka tsa go ga modimo a ntsa mpile bophelo ke mo tlise pela a ka dule mona ke dule le yena ka mona re ke dule le mo ke mo botsise ke a hopola ka futhong mane ne re le mmoho mo futhong mo ya hopola mo ya ntate ha re ke mang hana ye mo ha re ye tjena Nyofane le Phephela bana ba nta ka kanya bona ke ba rata ha utlwa ka o tshwana bana ba nta ntate ke ba rata ka tsela tse tshwanang ba babedi ba ke batho ba sharp ba laoleang hantle ba matla ba le babedi ba fela bile eno a futhoni ka go sala bale haholo ke botse ke mo mametse motho yona Phephela a tsebang ntate go utlwetse empa fela a batla ka emele batho ba o ka be tough time o lampa a khibele hanyane fela a binela le batho be e leng ba dula ba ba dule hantle o bona le sa dule hantle le sa ukwane ona le mo ntho ka o nyotobetsa ka tso la hlile fo empa ke ntse ke tshepa ho o tla nyolla di ka o se hape a di se kwa ha re ye ntate Sekhwama Mejaro le Ramaleba Mejaro ke number 1 ha o qeya Mejaro ke number 1 o binetse aka le Ramaleba ke nna we Ramaleba ha ebile yena ke moshana yeso hantle ba letsele abo ke ngwana mogolwane ha ke ka o kuta fela go ke ngwanaka ha ka o kuta nna empa ile go bosana go setseng ye jule Mejaro ke mo pasisa haholo Mejaro o ba le ntate ke a utlwa jwale ntate Sekhwama ha re diela he ntate wa ka batho ba lakatsa o tseba ntate Sekhwama ha o charge ntate ke a utlwa o bua ka di 60,000 ntate e rata tšhelete ntate go re ntate ha ko nhlakisetse hantle ntate hantle ha ko batla
nna ke re itlo ka South Africa ka kwa hantle ntate Sekhwama o batla bokae ke tla nka tjhelete ya bana kaofela ka nnete ke tla nka tjhelete ebile ke ya kwa ebile o ya kwa a ke ga bole mo le ke lo lwanela gore bolela o bua gore bana bana ga ke Basotho jwale ke lo qala mme ke tlo sebetsa ka matla go buang kampo o buang ke etse gore banna le batho ba heso ba mameletseng mona ba utlwa gore ga e khona ntho ene e hlile ke yona jwale ntate ke tlanka go ga ke tsebe ntate mo tlanka 70,000 o ke tlanka 70 kaofela ntate wa utlwa gore na ga ke tlanka tjhelete ya bona kaofela o enka kaofela ka nnete ke tlanka tjhelete o enka kaofela ka nnete o fela o tlo ipetse o tlo ba yete o twana ke na o ipetse gore ha ke re ke a kena fela ke lo thola motho ane ke ipetse o tlo ipetse fela go hle ke lo molata a ke na ga ke tla amba ke go le ntate o ka loka ka mane ka nnete a ikho so o phame a ho ke tla ba pheha o phame a ho ntate a ke re jwale rona ka ma re tshwane le ka mo ka mane re ke 2 months fela ke batla yana 2 months 2 months ba nteka le matsogo 2 months ba ntekana bana ba ata o ke tlo fa be ke tseka tse tharo ke kene le bona ka beke ena ya pele ena bobedi ena ba ga go vela o ye o lo mamela ena ba ga we ena bona ke o lebe jale ye ya bone ya o lebena o tla gutla lo ntse o pa diatla go ga o tejene ka vela tla gata go lo itse di tla paka ka ntle ba tla bona ke ne modina e entse nna ke anda ya gola monna o teng ke pepela le ga molepa ba lana ba tsamaya ba yana kwa bala ha bo monna ena a tshwereng camera ke ha bo monna ena ka ile ke la ka mpa ka hana ke mabaka ka hana ke mabaka fela ngantle ka be ntse ke ile le bona banna ba nkala ba gago mo ebile mono ke bone le tla sokola teng go ba di mono he hantle Basotho ba teng ba kopane le bathipa go gona mo re tswang teng ka nnete ke Basotho tse re bua Sesotho obane re haufi le Quthi ka monna ke tswang Mmaletswai ka pae ka mono ntate ke mathata ke bile ke la ka utlwa tsena tsa eno ka le motse fitileng ka utlwa gore ga se ke Basotho ke ga batho ba tshwantse ha ba bina batho ba tshotse ka batho ba ka ba gauteng ba ke tse di ba mametse ke ka bona ba tsamaya ntate ka bona ba tsamaya mona ba dika ka bona ba bona ga ba kutli bana ho o ka ba ka tsoga ka ba bitsa ka matsonga ka etsa asi ene le 81 na ba kgannwa ke ba shanane ke ba nkile mona ka sefikeng ba le babedi fela banna ba ba binetse bana ba 81 ba le babedi fela ho sena e mong a re tlo kenya tshepe ba le babedi fela ba kganna ba le babedi le ke kala go bona ntho jwa ke ba batla ba le bana bana ba ba batla ba le bana ntate 2 months o buang ka ene ngata go nna mo ngata ore ha ebe o buang go sena go se ntate wa bona kgwedi ena pele tlameya ke push ha ebe ke nka kgwedi fela tlameya ke push hore batho ba ne ba go mo ke ba batlang teng batla ha le fela ntse ke gapela modimo mo ga ke motho ha rata go ke be modimo ka pela ha ntho ngwe le ngwe ke e etsang ke gape ke be modimo pele ya go ya tsa badimo ba se batla sebetsa dilo le nna pahala e ona ba tate Sekhwama ha go le bua ntate Sekhwama ka nako ya hao go tlileng yona gore ke re ka tsebiditse tharo re bue ntate wa ka ke a tshepa batho ba tla thabela go utlwa ntate Sekhwama a ke re jwale ba o tseba ka gore ntate Sekhwama o dula le pineng a holeditse haholo ntate Sekhwama le hlanya la pina ntate Ramanyekete ba o tseba jwale ba ga ke ratile ba nna ntate mo ke ga ke rata mo tshadi ya ka ngala le mahlata dila mo ke ka mphinya le bitso a tsa ntate a ga dinetse ke kwana mo tlhang kana kwana le jena mo nna ntate mo tshadi wa ntse bana mo tshadi go go e matla go ya ngwana ke tsala bana ya ba hodile ke tsala bana ba dingwe se ke tshwere ka data mo ntate Sekhwama ka nnete ke go rata puku ya mathale madinya ke le go holo ntate Sekhwama mpa jwala ke so utlwe gore mohlomong ho bana ba binetseng kaofela ke tshepe gore yena kore ne ke gale go le thata o se tjena dinko tla ka hare kaofela di ngata go le nka di bala di be ka teng go nka di bala di be ka teng mo tsena se ditse mo neng tsa re fekele bula mona go letsa hai o ha go ka tsipino ntate no sa ke bona na go ka ba pina empa la ga go kopanya ba shana bona ba ba ke ne wa tata
adu e otla tlase ke go lola ke na ha ba ya tla wa botwa ka ka tloela dine ntse e ba ga o gamanela ntate o re ke emetse DVD ya futhula Ya, ke emetse Ya, ntate wa ka se re tla bonana se re bonana mapoteng Utlwane. re tla bonana mapoteng ke tla bua le bontate bana ke tsamayang le bona go bontate Ee. ha re Ha tsamayeng ke- ona tja ke tlotla ke le moo Ee, ke tlatla le bona bontate ba ke re Utlwane. bontate ha re fikeleng ka mapoteng Utlwane. a be le makwala le tlasa empa ke a ba tshepa ke nana ba tla eta dilo ka hodimo. tanki haholo ntate Sekhwama tanki haholo ntate wa ka modimo wa o ekeletse haholo tanki ntate